Zzwaj-nneɣ ad izrin dar tfeqqirin, anhat n tgellilin. 16 ryal ad asen-ig ufeqqir ɣ umrwas. Tzermit n nnkaḥ ɣar ɣ tuzzit. Tut kida. Subḥan Ṛebbi, tameɣra s lexmis. Ur ssen neggafa, ur ssen neqqaca, ur ssen xtalli ra ibbas kan. Hadi ɣilad muckila. Leḥram a mu itebbar urgaz ɣad izrin iɣ ra itahel bla willi ra d-iẓdem ikeccuḍ, acku ra issnu yat taɣaṭ, nta takkulli yurun ur lewḍwar. Ssimana ra s-tissen walkam yulfa ɣ ra s ra tnu. Ar jbud midden, ijbed ɣwan, ijbed ɣwan, ar ttawken ar ḍermin, sersen tifiyyic, aɣrum, ma tin dar hder tḥewjen. Zri tmeɣra, sellat i lɣa. Awin-d midden taslit s lɣa. Wakk, wakk, kra n lɣa ra ttɛeld waxxa dar gur drhem. Lɣa yan kamu sella ɣ nekka lix taɣ nekka di daɣ 18 ɛam zuk suḍ ɣa tkemmelt. Iska ḥaḍer ɣ yat tmeɣra, mun ɣ teslit, sella ɣ lɣa yan. Uckiɣ-d ɣar zzemzint. Naqar ɣ yat tmeɣra, kra n taṭṭajinin, kra n rriḥa, kra uḥwac, sella ɣ imikk, siɣ tuckat n ggift, siɣ nekfen taslit. Ma tella teslit, mani ɣ tessen teslit asli a weddi? Mani ɣ a weddi tẓerra teslit ɣad izrin asli? Ur jjut i tẓerra illi ɣ maqana illi ɣ tezri tmeɣra. Afeqqir ad irẓem imi, ana. Ana. Sella wa ilɣa, sella wa, wara ttahelt nna gadi wanna mu sella nna inna cuf inna, ay ttahlem lɣeddan d rxluṣ. Sul nniɣ ti tfeqqirt, imma mara tenna ufeqqir ra innaḍer nɣwani, anna id Mḥend ur tehlek taman. Acku lḥanan n lwalida, maci zund lwalid. Lḥanan n lwalida, da gis nta ismeḥ Rebbi waḥdi. Sellat i lɣa, sellat i aduwar kullu iḥzen, kullu iḥzen uduwar. Ḥeznt tmɣarin, ḥeznt tferxin, Faḍma n Ayt Ɛli, n Ayt Mḥend, n Ayt Yadawa, Ayt Yada, ra teffuɣ, ra testu. Ra tfel yawm ar gix tferxin, ra tfel yawm ar gix taǧǧarin, ra tfel yawm ar gix, ḥetta d aydi tfel gis amari. Aydi iɣli s iggi umddus, tefta teslit tut n 2 kilumitr, iqqez gis alix tnsel ur isfa winay. Tefta Faḍma. Hadi qissa ḥetta wali iḍan. Acku illa ma xdis ttmaqqar lweqt. Fzij n midden. Tacki n teslit. Ma qqaren s tidi da, qerrben is teslit aduwar. Tella tin ɣar tnjawab n tmɣarin tiya. Wadif Allah timizar awn zarfawn laman d waman. Na txtin adni. Wa mrḥba bika ma tidina nsahla srika acki tsdar. Tella tin la. Imma wid ixsken tameɣra. Sexsart 25 melyun, 30 melyun, awin-d nneggafa. Tawa ak-d taslit, الله يصلي عليك يا رسول الله, dak tawi azreg n lmɛaṣert. Ma ɣ illa lɛda, ma ɣ illa kra, asli meskin ma igan lɛda-ns. Tafet asli ẓulent-as, skent-as lɛwayed, ikk d iggi, laḥ lluz, laḥ lluz, ay asli ṣaɛiden-as nkul ayt uḍwar ifreḥ. Imma wid ar d-ttawin asli, awin-d nneggafa, kra n lkurasa, sersen-d gis asli. Isguṭṭi ɣin, zura d-itḥiyki yawn. Qḍiyat kullut. Kullu ɣ yiḍ ar tiẓra gisen sayan. Leḥram ad d-ittackan ɣer uddam-nnes ablayd bu lkridi, wili dar di kridi. Bifullos n bu lxedret bu ddisir. Nsas nitterẓum uxsan zu. Zun terẓem tiflit fuydi. وحق العزيز، وحق العزيز محمد، وحق العزيز محمد، والله ما تستفال عندي، والله ما تستفال عندي. واحد يومين غنطلقها. سي محمد، تقول راسي يا سي محمد. اللي غزري غاد الواتساب ناوكم الدي غيميل وردي والو. يسواك البط نكي ولا كي يا سي محمد. Tacki nni daɣ nneggafa, sin nni daɣ taslit zzeɣ tama usli. Zug is illa iwriɣ, tkkas di tasga, tkkas di tasga. Burhan! Zud ɛeṭṭar lejnun. Wa. Question ma ttinin nggafa. Acku, wallah. Acku tiɛṣer-ad ɣilad beɛda yat gisnt ar skarnt régime. Ur akk yat lli gis illa 50 gram tskr régime. Tawit ɣayan. Ifu lḥal, laḥ nneggafa, tftu nneggafa, tftu nneqqaca. Talla s isbɣn askar. Talla s isbɣn lḥejban, ibbasen lḥejban ad waln, zud usid ay iẓum kker. Nneggafa, nneggafa tiwi tqcayt-ns. Ifu lḥal, tqcayt lli ad lli tlsa, tiwi nneggafa. Ccɛer la s-ngan acku nettat ula d lli tga mya. Nneggafa gas tiɛtqed. Ar nettat gant-as-n askar, gant-as-n uxsan, gant-as-n ccɛer, gant-as-n lḥejban, leqqment-as ḥetta ccfer ad waln. Ay la tga akka, zud tezmit tamaccuṭ. Yat tneqqiṭ ɣid, gant-as tin lli yat tkḥlit. Ad gant tizrwalin, tad ad tikḥli ad lli gant.